apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Abril mo't gaya man. Nagparangtaktal daw bakit? Bulan dagiti na paramag ken sadot at taga-syudad ko naman. Ay nawa. Apa yung kasama din ti pagbagam si Cadelia? Siyempre, Holy Week manan. Agawid manan dagiti kabagian a feeling bisita. Adida kaya ti aginaw iti plato ken tumulong agluto. Imbes na maragsakan ka, tagkita kayo manin ti kabsat mo. No pagbalinin da tayo at tagabaw, uray di dan agaw-away, Albert. Siga, kitimot bakit? Kita am ni Caridad, akabsat ko at taga-syudad. Tunggal agawid da dito'y balay, di namot ammo ti tumulong. Agtugtugaw laang mga dakasladon niya. Ay, uray awanan ti innawidan no kastamo laang ko na manan. Unay kan bakit? San anasaya at ikastangay bagbagam? Ay, pustaan talakay. Datayon tumanan, amarigrig at aginaw ka naglutaw. Datayo laang manan, amamirmirao, ti kaug-uging dita. Pagtitinulungan tayo ngamin, bakit? Ay, awandat amok di talakay. Saan ang makarik na dita Caridad? Kas kuma, di na palabas sa Paskwa. Ay, di na kaya tumulong nila kay na. Ta, nakababain ka no? Awan ka di titext ni Ading Mau, anak kaw. Anya titext ngor urayan nyo ay ananang. Agawid na nga ta, inton si Mana Santa. Ego, siguro ananang. Aldaw mo, dahi ta dagiti kabagian a feeling don niya nga dagiti sadot na. Anya, pustaan ta pa'y nanang. May samot dahi ta Caridad. Feeling don niya mo, no agawid dito'y balay. Day, tairaman mo pa yun ni Caridad, akabsat mo anak kaw. Ay, wana. Tadida mo, amo ti tumulong nanang. No agawid da. Dahi ta agtugtugaw, kan agpasikat manan, ti aramidin da dito'y. Ay, unay kan anak kaw. Agreklamo kan samatan. Ay nananang, talagang agreklamo tamano atawan meten nga agan anusak. Da kamin tumanen nga agasawa ti kaug-uging kaskadaan niya ditan inton si Mana Santa. Anya ti bagam, Caridad bakit? Agduty ka inton si Mana Santa, lakay? Yak pa'y sigurado bakit? Apay ka di? Ang mga numabalin nga aglive ka. Agawid tayo man ni Dja probinsya. Mabalin man? Awagak nga rudan ni Nanang. Siga man? Agfile ka nga rudan iti live. Tawagak ni Nanang. Ibagak kan kwa na ang masapsapa tayo. Tapno ang muda nga agawid tayo. Lakay, kita ni Nanang Apay ni Nanang? Agdaldalos manan iti paraangan. Tagawid ka naman da Caridad, inton umay a Holy Week. Makitam dahi ta. Abril 5 pa'y laang. Sa bagay, baknang mo't ngamin piman, dahi dya akabsat ko. Rumbang laang apag-serbian tayo, ti Donya. Excited lang siguro manan ni Nanang. Kastango ta kanayon. Noon niya launay ti pagsaksakitan tinakam mo, bakit? Ay, tunggal adda ti okasyon. Agawid ti kabsat ko at taga-syudad. Kanayon nga iso ti bida. Iso ti pagsirsirbian. Umapalakman ka dagita akaruba tayo lakay. No agawid dagiti kabagyan da. Kat agtitinulong damit. Mabalin mo't akasaritan ti kabsat mo. Numay papaniti day tabaan bakit? Ay, sana na masapol ang maibagaday talakay. Makariknada kumamuten Ay, no makita dak manandag iti kaaruba nga aglang nga agurang iti katratrabaho. Ay, naimbag pa iti kabsat mo. Kastoy, kasjay. Kunadan tumanan kanyak Mapanak man iti ayanda, Uncle Mau, dilya anak kaw.
Apay ijay nanang? Mapan ko alaan tinyaw nga order kao. Alo, inton umay alawas pa yung mudla may luto, nanang. Ay nawaw, narigat ti maibusan anak ko. Amangan ko nak no agraman order ko, iraman da pakibagkat. Di awanan ti inyog tayaw. No takawin dadi, gumatang taylangan iti instant gata, nanang. Nagado ti magatang dita. Ado ngam kayat ko latatay traditional ko ma. Anya ko matidiferensya na dayjay, nanang. Isumula ang matiraman na. Saan kayo pa'y amabannog nga agigat itinyo? Isugarod mo na kay Ruamak anak ko. Ay, sa bagay, nanang. Ala, yawid yu day tanyaw. Tay paigad tayo kang karidad no kwa. Hello, karidad anak ko. Siya di daw ti ayan yaw. Agrupot kami pailaang nanang. Agad-andad kayo iti biyahe yaw Wen nanang, ada ginatang mi amay luto dita. Madamay lang ti na isagana dito, anak ko. Sabali mat na ito'y nanang. Ala, agsagana kay kidain tapno saan kay amarabian. Ay wen gayam, di mo liplipatan ti agtext kanyak no asidag kayaw ta ipapudot mi ti kapay. Sa dino ka no ti ayandan, nanang? Agrubot da kanupay laeng anak ko. Ay nawaw, inbagayo ko mga gawaan da, taadupay tinyog maigad. Anya dyan nadamag ko, agpasyar man ti kabsat mo at taga-syudad. Wala na saling. Ay nawaw, umay agpasyar ti kabsat mo kunam, ngam kaslasaan kamot anaragsa. Kasta talaga, nana? Anyat kayat mo asaway. No agawid ti kabsat ko at taga-syudad, maikumpara aktuman ako na akong nana. Di mo lang ta panunutan, no anya ti ibagbaga ti daduma dita. Ti panunutan ki day, nagawid na manay, agkikita kayo manay na sang kapamilya. Hadapay ti parikot ko anana. No agawid da kami manay na taga-probinsya, ti mga ramid iti amin. Da kami ti aginaw, da kami ti agluto, da kami ti mangigil-gil iti ulis nga inaramat da kami aminain. Ay, day tangagpay sa tirigat na, no si kaakan na yung ti agunggunay. Ay, wen anana, makapabandog nga ta. Kasaritam to ti kapsat mo. Ibaga mano mabalain, tumulong iti maaramid, tapno dagaw sa malpas. Wen no kayat nanana, no ngay saan? Di nantupay kayat tumulong nila kayo na. Sa may sa, mga no ibaga na pa, di na ammo ti agigad itinyo. Agtugaw kayo pa, karidad anak ko. Ni, adamat gaya man sufa nanang. Ginatang ni manang mau. Ay, Dilya! Umay ka pa'y man! Apay tasawak, nanang. Ada ko maiparamid ko kinkwana. Saklang ti makaramid, nanang. Sa dino ayat ayan day dya, Dilya. Diyak mo. Awan mo titisilid me. Amo na ba't asumang pati kabsat na ita? Saan ang nagpakada kanyak, nanang? Mala, sa kung ti magaramid, ituloy mo kita ti aramidam na kaw. Sa dino ti nagkapang bakit? Apay kay takalang. Iti ayan ni Nana Saleng. Apay ka day? Ay nawaw. Amumat nga agawid ti kabsat mo ita. Napanak na nagpaangin mo't Sapsapulan na kanina nang itay. Apay ka numanan. Diyan ka mo Di na mo timbag apay. Ay, ang mga nusyak manen, tinamnamaan ni nanang, ang mangiserve iti kape kadag iti anak na feeling bisita. Siguro bakit? Ti ko na nagtataka ti paramid na rin ka. Dayto yan ti ibagbagak lakay. Kasano mo't dayta? Kasano ang ma-enjoy tayo, no da tayo laang mo't ti agunggunay, no da tayo laang ti mabambannog. Limawa matgayam ti tersena ni Auntie Bebang manang Delia. Wen, hindi pa'y napalabas a bulan dayta.
Si kamat ngay manang, kumusta mat ti trabaho? Nasayat lang tamay. Nakitak ti sofa ginatang mo. Sweldok tinaigatang kadagita ang sofa. Ay nawaw, anong tanyog? Anya kumapay. Maigad taisumot ti kayat ni nanang. Kasta gayam. Ado ti maramid ita. Amangan ko no kayat mo ti tumulong. Ha? Pagtitinulungan tayo tapno malpas adagos ti trabaho. Tulungan ka lang namang itunoy ti manok, Manong Albert. Alaman nga rod, ating ko. Adupay kami ti maaramid ka. Hanya nga tanong siya klangan ti mga ituno. Tapno maaramid mo ti daddo mga aramidom ko ma. Kabay lang ka di. Ay nawo, unmat amanong. Amang di nakapalubusan ni misis mo at tumulong. Itan niya kumama kagabuhay. Kit saan mo't nga iso ti mabannog. Alaman nga rod, ating ko. Sikapay ti makaamo dito ya. At dati sa baling aramidag. Dahito lang ti may ituno, Manong. Wen, dahi talagan. Ay nawaw, anya ti aramidam, Ronald. Tulungak ni Manong Albert ang mga itunoy ti manok, bakit? Awanan kauguging kan tumanan. Ay na, okay lang bakit? Adumot ti danong tita. Agdi ko sakto si kamot. No apay asikapay lang tinangipaaramidan day ti dayta Diyay narigat pay lang mat. Siyak tinagbolontaryo bakit? Sa maysa, saan mo ta komplikado? Amok matar aramidak. No ide, kat isuda ka na yung taggunay. Panagkunak, kat panawanan tapno tumulong tayo ma. Kita ang mantalangam. Angot asok kanling at kapayan. Gagaangay na bakit? Tulungam kidimot ni Manang Lilia. Tapno makaluto tayo. Iti kasta, adda oras tayo ng agjajaming. Diyak ka ba ilang aramidan na? Amangan kunak no masugat ti imak iti igad. Si kakid dimot bakit? Day tamanan ti imba kami dinapalaba sa Paskwa. Amangan no damot ti maibaga ti kapsat mo no feeling dunya ka. Nalipatak nga rudan no kasanula kay. Kasano ang malipatam? Katalo at taon laang mo talagnag kay Yesutat. Kinasadot sa amit ang day bakit? Nabannog ako nanang. Malasyak ba't isumublat anak ka Ni karidad akabsat ko. Anya manang aramidon na. Agsel-cellphone laang manan. Nabannog ka naw. Anak ano nga tinakabannugan na. Kat nagtugtugaw mo laang. Ay po, maupay ako no kastoy laang nanang. Day, anya ti pa kaupayam ngay anak ka Kasarita yung mat nga minti kabsat ko Tatulungan nakmat iti maaramid nanang. Feeling don yamot tunggal agawid dito'y balay. Naimbagpay ni Ronald nga asawa na. Amo na ti tumulong. Mabit lang nga raw takasaritak ti kabsat mo. Rumbang laang nanang. Tano saan ay apal day takabsat ko. Ayun saan Saan nasaya at tikas ta anak ko. Huliwik ngam aga pa kayo kay Den. Sa anak ko mga agreklamo nanang. Ngam kastamot na nakanayon. Naimbagpay di ka aruba. No adda agawid a bisita da. Pagtitinulungan da ti matrabaho. Agsarita tamampay karidad anak ko. May papanitian niya nanang. Tulungam ko mapay ti kabsat mo gagluto. Anya ngay damok dita nanang. Ay anya kalaki din anak ko. Nalipata madagusan. Sa maysa, ang mga numasugatan ak nanang. Mano atawan mo laang mo ni Jesunan anak ko. Tulungam ko man ni manang mo iti maaramid. Tapno di na ibaga feeling dunya ka. Kunamken kwa na ata expert nanang. Di ka nagsaw iti kasta. Tumakder ka kitay tatulungam ni manang mo. Pag tinulungan tayaw ti maaramid tapno maliklikan ti riray. Agreklamo nga minan ni manang mo, ta isumat pima na nakanayon ti agunggunay. Di na ma-enjoy ti okasyon, ta saan mat ang maibusan iti trabaho. Anya di magbagam ka ni nanang a feeling doon niya, kano? Pudno mat. Saan ka lang nga tinulungan? Tumulong kay magnamin Saan aday ta buy-buyaan da kami laang. No kastamit lagayam? Saan kami latakuman na nagawid? Mano atawan laang nagnaid ka iti syudad. Ibagam kit din adi mo ammo amin ti maaramid. Ay, kastamot laang ti rason mo iti Paskwa. Makatkadlaw ako na. Amok
Umapal ka laang tabak ng tinaasawak. Iso anapudot ti daram kanya. Ay na, ni Ronald tupay nga asawam, amo na ti tumulong. Talaga laang kit di a feeling donya ka. Nagnaud ka laang ije syudad kit. Anya ti kunam? Ulitan man? Sadot ka! Nagdaud ka laang ije syudad iti mano at awen kastakan. Pangasiyaw, ano aga pa kayo? Kat saan nga iti sangwanan mi? Asino matisan ang makaungat iti kastang ugalyin day ta babae? Nita, Pagtitinulungan ngamin, no adda ti maramid, bakit? Di ka ag-feeling doon niya, tapnawan ti riri. Ay nako, kanya tararamidong bakit? Agim-impake ka mo tayo. Agawid tayo. Anya? Naupay ka itim bakit ikapsat mo? Asino matisan ang maupay no kastalaang? Isuda lang arudan ti sinarungkaran tayo. Isuda pa iti kasta. Bakit? Awan mo ti dakas itimbaga ni Manang Delia. Simple lang matabahan tayo siya. Amok umapal lang. Gaputabak ng ka na asawa. Iso, mamirmira o ti asawa na. Agraman personal biyag ta, mairaman pa yan. Anya lang mat ngamin jet tumulong kay te marami tayo. Nukas tangad dati pagsasabatan tayo dito balayo. Holy Week man, wano anya pa yung okasyon, kananya man ti estado tayo ti biyag. Rumbang lang agtitinulong tayo, tapno nalaglag anti-trabaho. Basta siya, agsubli ako ni Jamanila. No kaya't mo tagawid, umulakan. Sumaruno kami itong karagitubing. Ay na, agpakumbaba kamot ang amin. Tasan aka na yung asikatibida. Anya? Mabalin ka ding agsarita ta, Manang Delia. jak kayat ti apa No di mo kayat ti tumulong, okay lain. Ano saklatan Anya ngay harod. Pasensya ka na itinaysawang ko, Manang. Aklunag nga dabidot ko. Sapay la ko mata mapakawan na. Tulungan kan iti aramidam. Tapno di mo ibaga a feeling doon niya Ay. Nariga mo ngamin lumasugat ka. Kabailak, Manang. Lagayam. Apay pailaan nga inuray mo ang nagapat Kaya po. Pasensya ka mat no nagreklamo Makapabandog mo ngamin no da kami laang ti agunggunay. Gusto ni Robert, Manang. No kasta nga agsasabat tayo dito'y balay. Anyaman ti estado tayo itibiyag. Rumbang lang nga agtitinulong tayo. Tapno nalaglag anti-trabaho. Siya kung ti agluto iti pansit. O sige, siyak mo ti agluto iti adobo, Manang. Ay na, nagmayat kita nagtintinulong kayaw ngagkabsat. Oh, itay kayo pa'y kadidita, Nanang. Ay, word. Itay kayo pa'y aboy-boyaan ngagkabsat. Ay, nawaw. Dinanggagyo ti pag-istoryaan may itay, Nanang. Di kay madanagan. Ta sa anak mo'y kachismusa. Ay, nawaw! Baknang kaman kan saan, basta trabaho ti pagsasaritaan, rabbang nalaang apagtitinulungan. Iti kasta kat maliklikan ti saan apagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naragsak na ingkay panagdangdangag, kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mari Chere, adda ka kadidita. Paumayan, Mare. Na, ay nawaw. Apay akas tatikawas mo ngay, Mare. Adda tilakad mi ita, Mare. Sa dinaw, Mare. Ipasyar mi manmat ni tatang ijay sentro. Kastagayam. Adda kwartayo ayam, Mare. Ay, katagdamot oray kas kasano. Anya nga minang tigagara, Mare. Umay ko lang isubli ti igad a binulod ko iti napalabas alawas, Mare. Ket agyaman aklaunay, Mare. Intun maminsan tumanan. Awan anya man na, Mare. Pasensya ka na. Ngamsan ta makapag-istorya ita.
Tagrub-rubat kami ngaminan. Ay, okay lang, Mare. Saan mat ama ki istorya, tigagarakan ka? Inyag ko lang to'y igad yo. Naimbag man, tasaan ka manan anabayagan, adura anak ka. When tagdardaras da Mari Cherry. Anya, Agpasintro da ka no, tay pasyar da ni Tata Fidel. ay nawaw. Mayat ano ipasyar da. Tapno makita mo't jay lakay ti kunada asyudad. When saan ka day anangin na ti magatgatang ijay? Di bali at ay suda mo't ti aggastaus. Saan asika? No para kanyak, may mayat no agpiknik dalangan di takarayan. At least, nadalos ti angin. Saan akaslay di sentro? Saan ba't adakas? No kayat dati agpasyar iti sa bali a lugar. Kaya't lang dagita ti agpalastog, nanang. Uray pupuutan niyo timbaga. Anya. Restaurant sa may dagiti sosyal. Anibak nang tinapanan tayo anak ko. Disinyo pa lang ka madlaw naging inaan ti makan. Saan tayo abak nang? Ngam adamot budget mi nga agkakabsat uray kaskasano tatang. Saan mat adakas na ipadas tayo magtimangan itinginginain a restaurant? Umisong kay kitdian tapno gwapo kayo iti picture tatang. Ha? Itay pa yung picture anak. Unang, tapno adati i-post ko iti Facebook ko tatang. Sana masapo nga ipos mo anang restaurant tayo. Apay kumasaan. Wala tanong makita na kita ka Roma. Aging babak na ako na rin tumanay. Ay natatang, di kaskaso no anya ti ibagada. Tinapatagkat nag-enjoy tayo. Anya kumatibibiyang da. Kat saan ba't nga isuda timang pakpakan ka da tao. Talaga sa bali ti ugali dagiti taktao ita panawan. Na para magdalauna yan. Sino tinaparamag? Bakit? Da Mari Cherry Apay mati ko marem. Kita ti post na iti Facebook. Nanganda iti restaurant, dagiti sosyal. Anya kumaita? Agim baba ng dalakay. No kita matibalay da dito'y lugar tayo kat simple laang. Ngam no adda da ijay syudad ay hapaw. Nginginaan a restaurant ti kayat da panganan sa da i-post iti Facebook. Apay, umapal ka. Ay saan Anya ko mati apalak ngay. Ti ugali da nga kakabsat. Ay saan pulaos. Anya nga minti issue kan gaya. No dati budget da, kat kabalan dati mangan itingina na restaurant, daramidan da. No para kanyak, may mayat no kadagiti karinderya. Uno turo-turo ama ko na ti pangananda. At least, makaaduda pa No kasta nga minanginginain ka restaurant dagiti social day ta. Basit laang ti servings da. Kan saan ka pa'y amabsog no kwa? No para kin ka. Para kin kalaan sa bali mo't ti kaya tao. Saan mo't amabaling nga ipilit mo ti kayat mo? Ta isuda mo't tagas gastos. Bakit? No isumat mo da wagas. Tap mo ma-enjoy da ti biyag da. Bayam ida. Pagbagan nyo man day tangadura nanang. Ay nawaw, apay ni Adora. Agraman biyag ti Roma. Apalan na. Nagpost pa iti Facebook. No para kanya, kung kuna naman nanang. Apay kano aya. Nakita na namin timpos ti kumari na aladawan da. E di nakanda iti may sa angingina na restaurant iti syudad. Kaut. Nagsaw, unam lang asin o kalalaingan. No para kanya klaing, kung kuna na kainin. Ay, talaga aday taga Adora. Awan ti aramiden na no di makibiyang itibiyag ti pada na tao. Pangaasim man anakaw, sarda nga man ti kasta pa nagsasaom. Apay manen ayan nanang, anya manen ti basol ko. Nairwam ka makibibiyang itibiyag ti pada matao. No anya ti kayat ng aramiden itibiyag da, bayam tinapatagkat saan da ka dinangran. Ibagbagak lang ti opinyon ko, nanang. Ibagbagak lang, mat ano para kanyak, kat may mayat timangan iti karinderya. Uno turo-turo, tamakatipid ka. Kan ado pa iti servings da. Saan akas ka dagiti nginginaan a restaurant dita, saan ka amabsog? Ay nawaw, saan adakas no kayat damot timangan iti kasta klase iti restaurant. Saan tayo ang agpapada iti kapanunutan? Sa bagay inuno-una da mga minti agpasikat. Anya nga rin ti maaramidan tayo ngay.
Tunggal adda makita makaaruba amangan itinginginaan a restaurant, wano gimatang itilugan, masapol apakibiyangam. Ay naanak ko, bayam idaa, taadda nga ron ti budget da. No si kat awan pa'y ti budget mau, ag uli magkalatan, di mo ipadlaw nga umapal ka. Simang pagkayo magaya man, Mari Cherry. Kasangsangpot mila ang itay. Ay nawaw, kabarbaro ti bag mo, Mare. Wen, ginatang ko ijay mall itay. Nginginaan nga ruday ta. Wen, apay ka di? Ay, no para kanya. May mayat no ti ginatang maukat daytay nalakalaeng. Tapno awan to ti pagbabawyam no kwa. Nakita pa'y anangan kayo iti restaurant dagiti sosyal. Ay nawaw, saan mat siguro adakas no kayat ko mat Mare? Ay na Mare, itaapanawan, narigat ti aging baba ng Mare. May mayat lata no praktikal tayo. Nang runa pa'y no marigrigat tayo man. Ay na, unay kan aya Mare. Amok dagitan. Wen, saan kami abak nang? Ngam saan mat siguro adakas? No kayat may mat amapadasan ti mangan iti restaurant dagiti sosyal. Ken maadaan iti nginginaan agamit. Ay, sayang lang ti kwarta, Mare. Iso nga rod ang nagagatak ngagtrabaho. Taado dagiti bambanag akayat kumot amapadasan. No saan mo amaawatan day Mare? Saan kun nga obligasyon ti agpalawagan ka? Naa. No awan ti budget mo para iti kakastabanag, wano di mo lang ang kayat amapadasan, di kan sumanao. Biyag ko da ito, Mare. Siyak ti agplano no anya ti kayat ko amapasamak. Katsi ka, agplano kakit di, no kasanumat amapasaya at mo ti biyag mo. Di bali ti biyag ko, takabailak nga i-manage, Mare. Limas tugmat tanday dya, Cherry, nanang. Ay nawaw, apay ni Jerry. Nasabat ko di tadalan itay. Kat maday ti panagsasauna kanyak nanang. Napadasan na lang tinangan iti restaurant dagiti sosyal. Kan naadaan iti bag anaggapo ijay mon. Aging baba nangan. Ay nga ti pagsakitan tinakam mo ay anak ko. Gaputa saan nga imanugot ti kumaraim iti mindset mo. Ibaga mo na limastaw. Talaga laeng asaan nga agpapada ti mindset tayaw anak ko. Adda dagiti tattao akayat da mapadasan ti sosyal a panagbiag. Awanan ti bibiyang tayo ijay. Tinapatag ket kwartada ti gasgastusen da. Mayat ayamat ti kasjay nanang. Ti ugali nga aging baba nang. No siyak laeng ngay nam. Saan nga aging babak nang ti kumaray? Na-misinterpret mo laeng. Saan adakas no kayat namot amapadasan ti kakastabambanag. No siyak ti sika, aggagat kakit dimag. Tapno makapag-mall, kan mailibre mo ti pamilya, may ti restaurant dagiti sosyal nga ibagbagam. Ay, saan apulos nanang? Sa anak akas iti daduma dita nga aging baba nang kan naparamag. Ay na, adura anak ko. Numariknam nga umapal ka. Agkidem ken agulimakan tapno saan ka makabasaw. Agda samat ti sanyo nagkinawatan ka na adura anak ko. Ada talaga tatang. Ha? Iso may lagayam. Asaarin ng umay dito'y balay. Jakman amo iti day di ang tao tatang. Sabali mo ti mindset na. Apa yan? Nakita na laang nga inlibre kayo itinginginaan a restaurant. Ken gimatangak iti bag ko, ibagbaga na nga agin babak na nga. Ay nawaw, kuna akong kahit anyang itin sungpat mo. Saan adakas no kayak ni mat amapadasan ti kakastabang banag, Mare, kunak. Iso nga rod ang nagagatak ngagtrabaho tatang, tapno mapadasan tayo mat ni mga iti social a restaurant. Uray sagpaminsan lang ano iso. Tinapatag, kat amu tayo tirik nana. Saan ayan? Ada kwartak nanang, naalak titangdan ko kan ni Marinole. Mayat tapno adda gastusem. Mang restaurant tayo mama nanang. Anyat ikunam. Mang restaurant tayo kunak. Ipadas tayo mamati mangan iti restaurant dagiti sosyal. Ijay ngay nangan ang damari cherry ide.
Adamat ang budget ko. Kasanaw no makita ni Jeray. Saan ka day nga isuday tatimay sa nagapaan niyaw, idi napalabas atawang. Sa anak nga ag-post iti Facebook tapno saan na amaamuan nanang. Ay na, adora aya. Tinilmon mo lang dagitin sa usawang mo kini Cherry iday. Kunak ano di mo kayat timangan itinginginaan a restaurant. Ita, si kamatan, tiagimbita. Ipadas tayo humat na ananang. Anya kay lakit din. Oh, makan para kan kalakay. Ay nawa, sa din tinagapan nyo kininanang ya? Inpadas mi tinangan iti restaurant anangan ng damari cherry idilakay. Ay nawa. Maya magayam timangan ijay lakay. Napadasak mo lang timangan iti restaurant nag iti sosyal. Amo ko na niya tirik na nalakay. Kaya't mo malagay ang mamapadasan. Ngam nagsasaw ka kin kumarim cherry di ka. Nabayagan day jay lakay. Anya kalaki di. Nabayagan na. Ngam itikas tangay naramin mo. Kasla tinilmon mo malagay. Nagitinsaw-sawang mo kin kuana iti. Sa anak mo't ang nag-post iti Facebook. Di nang tumaamuan lakay. Kanamkit din tayo nyawid may. Sigurado ang magusto ang dayta. At kanumat, tinakakita ka na adura ay sentro, anak. Kanwa na ni nanang na. Nadamag kumot day tatatang. Nangandamot lang iti restaurant ananganan tayo idi. Nakita yu day ta. No agsasao idi, agbalin tayo a practical kun kunana. Ita, nanganmot lang iti restaurant dagiti sosyal ngay bagbagana. Awan lang siguro ti budget day. Iso ka nagbalay na practical. Tidaks lang pinagsasawan na ka mo iday. Amo pa'y man iti day di a babae tatang. Kas lamang test-testing. Ang bayamog, nabayagan day ka anak. Agpindakawan kayo na. Kasano ang mapakawan mo ti kas di a klase ti tao. Di na amo ti ag sorry. Adan to, anak ko. Nukus ko silapan nakpay numasalaw ko di tadalan. Adan to, kunak mo na. Urahin nyo lang. Tanarigat may, no ipilit may agpindakawan kayo itan. Kat di mo tamaw ti marikrik na ayo adwa. Barang atatang, noong munang aklunan ti bidot na, ang mga numaurnos pa'y ti parikot itinagbaitan mi. Sigapay man ti mapan makimiting iti barangay hall, bakit? Apay asyak nga eh. Ata kasapulan nga dati representative tayo kuna ni Kapitan. Apay nga ayan si kalangan timapan. Naira na nga ron nga dati na patigalakad ko. Ninanang nga eh. Amangan no kayat na nga isulangan timapan makimiting. Ano, ninanang palang mo tinakitam. Among mat abakit day dyan. Ang mga lumatali mo daw kit diditatalan. Kit nagbara ti panahon ita. Masalutak samat amapan. Saan nga ron ang mabalhin? Nas ka na mapan ka. Paiso tibilin ni Kapitan. Ay nawaw. Kasano nga no masabat ko ni Cherry Jai. Eh di maya, tapo maurnos matlaang ti parikot itinagbaytan nyo bakit? Anya? Eh, mabalin ka diti makitugaw. Awan kami ng ti bakante. Sige lang. Kumusta ka mutan, Mare? Ha? Kumusta ka, kunak? Okay, aklaan. Si Kangay, nadamag ko anangan kayo kan iti restaurant dagiti social idi na minsan. Dayjay ka de? Kunak man no practical ka ako na Mare. Kuwang amin, Mare. Nagsasao ka idi, kat agin babak nang ti panagkitam kanya. Jak mat impagaro, akayat mo matlagayam ang mapadasan ti mangan itinginginaan a restaurant. Kambalik dayjay, Mare. Sorry no kasjay tinaisawang kong. Kinapudno na. Husto ka, Mare. Kaya't kumot ang mapadasan ti mangan iti restaurant dagiti sosyal. Kasjay gayam dayjay, Mare. Saan unay anapudaw ta naka-airconda. Kan nadalos, kan presentable ti aglawlaw, Mare. Ay, wala, Mare. Kat inton sumaruno, agpanunot ka pa'y ngamin anasaya at sakbay nga agsao ka. Itikas na, awan ti masaktam, Mare.
Anya tararamidan niya doon dito'y balay anak ko. Inimbit na nga agkape, tatang. Nakasta, nagpinlakawan kayaw. Uwang, tatang, nasayaat kamin. Napakawan min titunggal maysa. Mayag garod ano kasta anak ko. Inaklon na mati kang malina. Iso ang pinakawan ko matlang, tatang. Narigat mat no saan ko apansinan jay tao. Amangan no dumakkel pa'y tigulo. Nasayaan man, tanagawin kan bakay. Agasa man lang ta meeting yun. Talagang overtime. Saan lakay? Saan kami ang nag-overtime? Ay nawa, anya nga ro. Di magasak iti ayan damari, Cherry. Anya ti ko lang. Di magas ka manan ijay, anak ki aba. Sa anak-anak ki apa lakay? Nakikapiak laeng, tanaibusan kami iti kapi ija barangay hall. Nakasta, saan yun akagurat itunggal maysa? Ay, saanan lakay? Napakawanak mati kumarik. Ayos. Maragsa ka na kanakang itin bagambakay. Intong sumarunaw, di mo ngamin unay tagsaw. Kontrolong tagiwat mo. Di mo ipalubos nga agari ti apal mo iti may sa tao. Tay supay kiti pagbasulam. Ay, wow! Saan nga amin agaraw ti padam a tao kat pakibiyangam. Awan matdakas na no kayat damat apadasan ti sosyal abiyag. Tinapatag kat kwartada ti kasgastosan da. Di mo ipalubos nga agari ti apal di tapusong tapno saan kat nga isupay apakabasbasulam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Aging ga ka di itakat awan pa iti panggab mo ngagsapol iti panggadam narding. Ha? Una yan? Es. Umaabot sa matan iti makabulan nga wan trabaho. Apay, or-urayam latan at trabaho ti mang sapul ken ka? Saan met akas tabakit? Inaktulat ta ka di mang sapol? Oo, nayan di bakit? Kaanong tupay day ta? Iti kas tangar aramidem, kas kalabaro, kas lawan pamilya marumbang apakanam. Nagadulakit nga mga ibaga mo na ya. Makaliang-maliang italapayag. Saan pagkit de? Sa anak ngagsaw akastoy no amom kumamat yar aramidem. Lalawanin! Hustong tangaw-ngaw-ngaw-ngaw! Matitil ang tilapayak ko! Parikot ko talaga ti asawak, mare. Ha? Apay manan, mare? Anya manan di parikot mo kenkwana? Anya pa'y ngay, no saan ati kinasadot na, mare? Nalabas a kinasadot. Ay, oo na yan. Bola ng tinapalabas. Manipod awan trabaho na. At dala nga agul-ul dagi balay nga agmalmalam. Anya? No baga ak amapan agsapol iti panggadan na. Kasla siyak pa'y tidakas. Sakit no maamuan ni inang na abagbaga ak. Kasla siyak pa'y tidakas. Talagamot namin di asawang, mare. Kasla saan pa'y anipusot. Laklakayanan ng paspasurot pa'y lang iti inana. Ay, husto ka iti dayta nga imbagam. Awan pa'y mo tibukod na panunot kang desisyon. Naku namon, mare. No saan ko lang ipagpagapo kadag iti ubing. Siguro nabayagan na pinanawa. Una yan ti kastoy narding. Nagmalmalam kalatan ito'y balay. Ngam di ka man la nagugas iti pinggan. Uno nagluto iti makan. Ha? Nagmalmalam aday tatibi ti minulmul lagatam. Anya ka matan. Anya? Nabambano ka talaga po iti trabaho. Sumagpultak, siya pa'y lang tagluto, agugas, ay nawaw nardeng. Ay, pumalawak man layangan.
Makaling-ling at talaga na itaapa nagyungiwat mo sa kapitla. Ay, ala, pumanaw ka. Ingkay jayang tinam, ingka mga ni Jay. Total kat saan ka matlaan nagluto dito'y balay. Salbag ka! Nay, rabi na nakaw. Imay ka pala dito'y balay. Imayak nanang, makipanganak man. Aniya, makipangan ka? Apay, awan na luto di balayaw. Apay, saan ang nagluto di salbag nga asawam? Saan ang aludo? Saan lang aludin ang nagluto ya? Umanungit pelayan. Santo sa ungas sao. Salbag ang babae dyan. Aniya, ay inagawan mo tan abay na dayjay anay kamkamang? Saan anasaya at dayjay nga aramidin na? Mabisinak nanang. Anak ka diti inuluto yung. Ay kat mapankalatay jay kusina anak ko. Dati binati mi itay kinilo siya, si Daan kanina po'y. Nagawan abay na talaga dayjay nga asawam. Payman ta pagsasawak to. Nalpas ka din ang anak ko. Wen nanang. Apay, agawid ka pa'y lang dyan balayo ay maturog ka dito yan. Ha? Agawid kanto nintun bigat. Wen anak. Matulog akong dito ita. Sigurado. Ano agawid ak? Ulit yung matlabi. Tandak ba rin ni Petra? Aniya? Amo yung metenday dyan. Kaslamanok aputak nga putak. Ay, na yan dyan nga asawam. Makapahay blood nga style ti manugang. Da kayo matgayam nanang. Umunag kayo atag kape. Di nak maawis-awis nga kape Petra. Apoy ti pungtot ko kang kakunamsa. Anya? Anya nga ingarod ti sirbim nga asawa. No saan mo nga ilutuan ti anak ko? Nanang. Aga seman tarabrabi nga may ije balay. Awan ka no tinaluto ang makan dito balayaw. Anya ka klase nga asawa? Nanang, saan kumamot akasta Sa anak-anak kaluto iti kalmaan tanarabyanak anaggapo iti trabaho. Ay, nagadulakot man na rason mo. Salbag ka. Sika man lang ti manugang ko akasta. Anya, awan sir-sirbeng nga asawa ti anak ko. Nasaya at man tanalagip mo pa'y tinagawid? Kan imbag man tanasurutan pa'y tidalan? Anya? Talagamat nga awan bain mo niya. Agasam manday tang aramid mo? Sika lang arudan ti awan trabaho na. Tila pa'y laang mapan mo idandanon iti ayan ti konsentidor nga inam. Ay nawaw. Anya? Basit laangan nga anos nardeng. Petla. Siyak nga agtrab-trabaho? Siyak pa'y tidakis iti inam? Agasam manday tang aramid mo? Kwa iti. Saan anagado nga kwa dita? Salbag kakit di nga asawa? Lakayan kan ngamsaan ka pa imat anak pusot! O na yan ay ngamin pare. Adumot ngamin ti mabalin na pagsarka na trabaho. Ha? No hapay ngamin di mo kaya tagtrabaho. Responsibilidad mo mat dayta kas ama tadamatin putot mo pare. Si akad dimet pale. Katpud numat, sana ya. Kasla ni bakit mo mat ngamin tagtrabaho para kada kayo? Saan met? Apale? Agtrabaho ak tulat ta ka di. Na yan. Kaanong tupay nga dita pare? Kaslag trabaho ka mat no kayat mo. Saan? Si kamit kulas. Tila malawlawat mo nga. Manakibiyang kamit. Anya ngamin ati bibiyang mo no. Agtrabaho ako ilo saan? Anya? Manakibiyang ka una Awan siyal-siyalbim akong pale. Pare, panangisakit ko lang kinkadayta. Panangisakit talupam. Gita ka man lang Una hinday jay anardeng. Apay ngayakas jay ki panang sungsungbat na kin ka. Amo man da jay anardeng. Gusto mo ti bagbaga. Awan mo ti dakas na itimbagak amang sapul iti panggidan na. Into lang na day jay, ti kinasadot na. Di lamabain, at ti asawa na ti agtrabaho, para kingkwana. Kasla di namot ngamin amo, ti agbain tata. Sana talaga
Tanuan muna kung matagbayin ang trabaho. Sa nakas dyan nga dalatan ni Jay balay dagag malmalam. Sabay la kuma, taman anusan ni bakit na tikas dyan ugali na. Sabay la kuma, nuaging kat ka ti anos ni Petra. Ay na talaga saan ako na makaanos, Mare. Ha? Agasam man ti aramid na. Tunggal ungtak gapo iti kinasalot na. Ay na, mapanagi pulong kaniinang na. Anya? Sakit day dya inang namat akong sintidor. Umaynak pa'y sugudan ni Jabalay. Ibaga na nga awan ka no ti serserbik amanugang. Ay, oo na yan. Jack amo kan kamari. No apay aman anusan ti kasta nga style ti asawa kan katugangan. Ay, no siyak na siguro ti kasta. Ay, nabayagan na pinanawak day dya lalaki. Laklakayan kung saan pa yan pusot. Sapay kaslaawanan tinamnaman ng agnakam. adan tulak tamari. Gaputa amin nga anos kat adda pagpatinggaan na. Ne, kunak man no napan ka nagsapol iti panggadam. Adda ka mat dito yung cellphone. Ha? Una yan ay ati kastoy. Amo mat nga awanan may saang. Anya? Awanan may saang. Naibus ti gasol kan panagbabayad manan ti kuryente. Ngam adda ka kit din dito'y anagmayat ti iiladam. Hey, at tayta ka manin asumana Anya, kasano ko mga sa anak nga umalungat. Kat kastama ti aramid mo. Awanan ti malamot. Ngam awan pa'y ti makunam amapan ka mang gudmat. Di ka kading amin madalakan. Inakijayan ni Nadang. Dumawat ak iti bagas kan si Dain. Unayin aya. Anya? Makaling-ling na tangaywat mo. Basta adda ka dito'y balay. Awan saldang na tangaywat mo nga sao-sao. Ay, salbag kiti. Nadang, awan ti isahang min. Ha? Apay awan trabaho ayan ni Petra. Awan nga rod, Nanang. Ayo na yan tawan sir-sirbi na asawam. Awanin bagas mi, Nanang. Kastamit din ti gasol mi. Awanin. Sapay pa nagbabayad man ti kuryente. Ang mga numapot na kami no saan kami ang agbayad. Ay, una yan narding. Ala, mabait lang takita no at dapat tinabati iti payout ko iti senior citizen. Supay lang ti alam. Mangalakan iti bagas iti kusina. Ay na, ang yaman ak, Nana. Na, bagas mo day taimat mo, Nardeng. Ha? Ay wen, tata. Napanakuman dinawat ijayan ni Nanang ko. Anya? Dinawat? Wen, awan nga minin ti maisahang me. Iso kapilitan na napanak ijayan ni Nanang. Nagdawat ak. Anya? Ay, una yan, Nardeng. Aging kakadiitak at awan trabaho. Awan pa yung halo. Saan kan samot kami na mapanagsapol? Urayam samot kami na trabaho ti mangsapol ken ka. Una yan na ya. Anya, mangsapol ka ba? Iti trabaho. Apay, karayon ayagad dati na mamangted iti kanam tunggal mawanan kayaw. Ha? Agpanunot ka kumalay bag. Kinagbayin ka magbasit iti asawa ma. Ay nawaw. Ay, saan ako na talaga ang makaan-anos, Mare. Iso ngayon to no may alawas. Agawid kami laangan ija lugar mi. Kadwak ti anak ko. Ha? Juan Mare, sa anak nga agpangadwa iti desisyon ko. Dayta ti kasayaatan nga aramidam mare. Di mo itulok nga aging gat inggana, kat kastalatan nga agan anos ka iti den na ti saan pa anik pusot nga asawa. Una yan. Husto ka, Mare. Ay, agasam man, tunggal maawanan kami, mapanagdawat iti bagas kas kadaan niya pa'y dita ijayan ni Nanang na. Kalpasan na, siya tiguraan ni Nanang na. Ibaga na anak sadutak amanugang. Anya nga iti kayat na. Sikat ti agtrabaho para iti anak na. Nagawan mo tin aba inday di abakat. Ay, salbag abakbakutan. Sana bali, Mare. Maalak lang di tangdan ko ang napan nakilabada ijayan ni Ma'am Lydia. Isulaangan ti usaran mi nga agawid iti anak ko. Wana, Mare. Panawa mo di saan pa'y anak pusot nga asawang.
Anya kahit asawan na ito bakit? Anya na ito nagdadakil at travel yung bag. Bakit tarupam? Agawid kami ni Jalugar me. Makaamo ka mataniti biyag mo. Salbag ka. Sikat yawan sir-serbi ng asawa. Anya? Katurumbang kumaanaragsakan ata pumanaw kamin. Awan ng tirumbang apakanam. Ingkaagdulay ni Japalda ni inang mo. Petrola. Total, saan ka pa imat ang pusot? Anya ka din dito kay bagbagam. Ay pang-asin. Saan kayo kumana-pumanaw? Ikalik. Mangsapul akong itipang gitak. Di ka man nagsaw-saw iti kasta? Tad-ad na lang apumudpudot ti ulo ka makangkangag. Anya? Manggad ka! Tapno at ipakan mo iti inam akong sentidor. Salbag kit de. Hawanan pale. Inalamit kumit amin akabailak. Tapno lapdak ta asawa. Nabintuloy dalat ta tinagawid iti lugar ta. Ha? Gusto Tapno maamiris mo mat amin ang bidot mo pare. Ha? Nagsayaan ti parang ibagak itigan ka. Amang sapul ka iti trabahom. Saan kumamat ani Petra di mang bibiyagkan ka? Ginura nakpay iti imbagak. Pasensya ka kuman pale. Anya nga ita. Malakad nga rod ni bakit mo ka? Hay. Laklakayan kan. Ngam kaslasan ka pa ilang amin ani pusot mo. Agduldulin ka pa ilang iti palda ni inang mo. Imbes nga agpanunot ka iti bukod mo, tadamot din bukod mo a pamilya. Ngam saan mat? Pale. Agnakam ka, Narding. Saan pa'y anala daw ti amin, pare? Oh, si kamat gayam pare Narding. Uwan bale. Imayak ta damagin kalakuman o. Anda kontak mo iti asawak. Diyak ngamin maawagan ti number na. Ne, sa pulang matlagayam ti asawam. Apay pa ilang sa pulam. Kat napatpatag nga amang ni inang mo akong sintidor ngam dagiti aginam. Anya? Timon ang wagan. Sakit ka lang iti ulo ti kumari. Nagsadot ka nga asawa. Inkalatan agdulin iti palda ni nanang mo. Agpatimpla ka pa'y kidya iti gatas kan kwa na. Total kat saan ka pa'y ngarot anak pusot. Ay salbag ka. What? Ita pinanawandakan, kundi birok ka, ngam idi adada, isuda pa'y timang biyagkan ka. Ay nawaw, Narding, nuadan pamilya, mapusot ngaminan. Ay nawaw! Saan nga agdependar itinaganak no adan bukod a pamilya. Kan sursuruan ti agtrabaho, ta saan akanayon kat adda ti inna. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umisang kamambya ko. Gimatang kagayam iti speaker. Bakit? Wan, pagpraktisak man ngagkanta lakay. Tapno mabalin tayo ti agkaraoke no kwa. I-connect tayo lang iti cellphone. Manungay ti kasta. 3,000 lakay. Ay nawaw, langina mo gayam. Di bali tamausar tayo mahit. Nakababain mo't no kanayon tayo makius-usar iti speaker ti karoba. Kita ayam lang nga bakay. Amangan no makadisturbo tayo. Amok day talakay. Saan ang masapul nga ulit-ulitan? Palagip lang bakay. Narigat nga tati makiap apa iti karoba. Siyak ti makaammo lakay. Di ka madanagan. Ay gumatangak man, Nana Mileng. Anya ti gatangam, andeng. Soft drinks, Nana. Tay orange man, Nada. Jay dakal, wano basay. 1.5, Nana. Ay gayam. Kasla boses mo tinangag ko itay. Si kansa mo jay agkan kanta. Siya nagpaiso, Nana.
Isumat tiliw-liwak ano kas nangawan aramida. No kasta, adamutan ti speaker mo. Adda nana, gimatangak itidakkel nga speaker ko. Mabalin tayo ti agkaraoke no kwa. I-connect tayo lang iti cellphone. No saan kay abise? Mapan kayo ijabalay, tagkanta kayo mat nana. Makita Diya mo ngamin mapanawan ti tersinak, awan ti agbantay. Una saan? Ipabulod ko langan kada kayo. Idagas ko numapan kami iti garden nana. Ni, kabarbaro ti speaker mo ana na miling. Ay, saan ko ako kwaday ta? Impabulod laeng ni ipagmaw. No kasta, gimatanggayam da manong Roland kan manang anding iti speaker da? Wan, basang. Ayan yang aminan ti umay bugatangan. Saanak agumatang nana, umay ko ang bayadan ti balance ko. Manong aminan ti utang ko nana. 345 basang. Bayada ko nana, tapno mabalin ko manan ti umutang. Kastaman ti kayat ko, uray saan asingiron kat agbayad latay ti utang. Ewan mo't anana, saan ko nga itarayan ti utang ko anya? Ay, umayak man manong Roland. Nagtugaw ka ading ko. Ni manang anding ngay. Nagpasentro ni manang mo. At ka dito masapol mo kan ko, ana? Nakitak ti speaker yung abinulod ni Nana Miling. Gimatang kayo magayam manong. Ni pagmutigim matang iti tayo dyan nga speaker. Pagpraktisan na ka, no? Kasta ka di? Mabalin abuludan manong. Sana siya ti pagsaludsudam. Ni manang mo nga anding ti kasaritam. Apay ko makit agasawa kayo mo't manong. Masapol pa'y laang aya nga iso ti pangibaga Gaputa iso ti gimatang. Ang mga non niya peti panunutan na. No basta ipabulod ko latagin ka. Agsublikan to inton matandama. Tatakay tagsarita. Imay ni ading Hilda dito'y balay, bakit? Anya timay na imbaga. Salsaludsudan na. No mabalin abuludan na kano ti speaker mo. Tay talaang gayam. Okay lang mat. Ngamanusan na ati aguray, tasaan pa ngayon subli ni Nana Miling. O sige, i-text ko nga ron tapno saanan nga umay. Ag-textan to kan kwa na, numabalinan amaala na, ta dito'y balay ti pangalaan na. Amangan kit dino agdiritso iti ayanda na Nana Miling. I-text mo ti kabsat mo lakay. Ibagam nga umay nan alaan ti speaker abulbuludan na. Nalpasin bakit? Nakapulis ka may? At nakatitilakad mo? Mapanak iti ayanda na Miling. Mapan ko isubli ti igad abinulod ko kan kwa na. Kinakakarton lang ka dito, ipabulod ko kin Hilda? Wan, adda amin nandita. Mabalinda ti agkanta aging gay ti kay-kayat dalakay. Pakibagalaang ata iwanan da. Kagat-gatang ko lang day tangay speaker. Wan bakit? Ala, agrubwatak nga rudan. Ay, mapit lang bakit? Ada ka di pagatang mo? Gumatang kan tuman iti karne. Tapnosan apuro natin ti pangaldawan ta. Day talaan? Ay, wan gayam. Nalipatak nga imbagakan ka. Sakbay nga ipabulod mo ti speaker. Itisting yu pa'y nga umuna. Tapno awan rason no kwa. Kas makita mo, Hilda ating ko, ha? 100% working ti speaker. Ay nawaw, awan ka diti panagtalik mo kanyak manong Roland. Binulod mo akasta. Iso nga isublin tumit akasta ating ko. Anatan nyo, tapno saan ama perde. Wan ka di manong, ulit-ulitan mo. Kitaan nyo, tama nga numa-overuse. Amumat nga awan pa'y ti makabulan, sipod ginatang ni manang mo anding dayda. Siyak ti makaam mo manong, awan ti rumbang apagdanagam, taaywanak ti binulod ko. Okay. Masayat mo't karoon kasta. Mala, agawaam ti mangi karton, taaguray akong iti tricycle apagluganak manong. Nakapigpig sa ulit ang speaker, Hilda. Ay nawaw, aldaw mo tatang. Hilda man, wendo rabi eh. I-control mo lata. Tapno saan ka makadistolbaw. Imposible mat ano adda pay laang tinakaturog iti kastoy nga oras tatang. At dadagiti ka aruba arabi iti trabaho da anak ko. Malawoy na yun tatang. Ikapsot ko tapno di yumat ko na.
Doang haldawon di napalabas. Ngam di mo't isublin ni Hilda ti speaker mo, bakit? Anya nga tano i-text ko tao may naisubli. Ang mga noosaran na pa'y lakay. Sika ngay, di mo pa'y kasapulan ti speaker mo? Okay laang nubuludan na pa'y lakay. Isubli ng tulataan o mauma. Sigurado ka? Wen, kabsat mo matinang bulod. Naibaglahan tamaawatam ti kabsat ko, bakit? Wen takas la kabsat kumatlaangan ni ading mo lakay. Isublim ka din ti speaker damanong mo, anak ko. Saan, tatang? Pagipanam nga raw. Usaran mi iti ayan ti gayam ko. Hindi Kasangay ngamin ti anak na itang. Ay, ang mga numadadail pa kita Adda akmat amang kita no bilang laang, tatang. Huwag niya mga no di mo masiputan ka ba perde? Basta siyak ti makaammo, tatang. Ay, lagi pa anak ko. Saan mo ako kwa na itang speaker? Binulog mo lang. Un ka di, tatang. Di kay madanagan. Amuktar aramida. Kapay ba't abas tayong batim latan ti speaker itirwar, Hilda? Aywan nga, paiso. Nalipatak matan. Nuwapay gamit, adi mo pa insubre ka damanong mo Umay daalaan ano kasapulan da, tatang. Ay, lawaw. Nalaing ka bumulaw. Yung kasadot mo ti mga isubre. Saan ba't amabalin? Damanong mo pa ilang ti umay mangalan sa balay. No kasapulan da, umay dalaang alaan, tatang. Awan ti oras ko amang itulod iti ayanda. Ay, nawaw. Anyan tulaan ti panulutin ti ipag mo no kastalaan. Nagado ka ngay bagbagayon, ay tatang. Uy na, tamangan ko lang numadadahil dahi ta. Isupay apagapaan nyo no kwa. Di yung man pakibyangan day tanga speaker, tatang. Siya kunti makaammo dita. Umayak man makitambay na namiling. Awan ti parikot, no may papan iti day tabanag, andeng. Saan ka di pa'y nga insubli ni ipag mo ti speaker a binulod na? Saan pa'y nga rod nana? Hindi pa'y napalabas alawas a binulod na. Ustuak ka day. Wan nana. Imposible mat no saan pa'y anauma. Awan pa'y matireply na iti text ko nana. No kasta, mapan mo kitaan iti ayanda. Ang mga no saan kit di nga agsubli day tangay speaker. Wan nga rod nana. Sapay 3,000 ti pananggatang ko. Complete package day jay nana. Oh, makitam day ta. San amapidpido ti 3,000? Isu arumbang laeng nga isubli na. Sika magayam andeng. Agtugaw ka. Ay, saanan tatang? Imayak, taumay ko kumaalaan ti speaker a binulod ni Ipag Hilda. Aywan. Babitlaan ata irwar ko. Awan samat ni Ipag Hilda dito'y balayo, tatang. Ada na panan na. Kasta ka ding. Ay, pasensya ang tipag mo ha. Hindi pa asang kay bakakingkwa na nga isubli na ti speaker mo. Hindi mo dumgag. Okay lang, tatang. Maawatak mat. Nala, panawan ka baby eh. Alaak lang ti speaker, anak ko. Apay ngay. Di mo ito nagkuri ti speaker ko. Ay, lakay! Umay ka pa'y man ditoy! Apay na bagay? Di mo ito nagkuri ti speaker ko. Kasano asaan kat agkurimot dahi tayo di may nala nila. Ang mga nalubat. Itay pa'y anak saksak lakay. Gitaag man. Ipadas mo Nene. Nakaungag ba so? Gumaawan mo ti sounds na. Sa padyak amo ti mang repair iti speaker. Anya nga tanong mapanak iti ayan datata bursyo. Nasasayan pa'y bakit? Expert tayo dyan may papaniti kang stabanag. Sigurado nga adda maitulong na. Amangan kid din o karakaro ang mapirdi no pakibiyangak. Talaga nadadaalan day nga speaker lang ay. Ay nawaw. Anya ti imbaga ni Tata Bursyo bakit? Nabasa ka no ti wirings na. Nukasta. Saan ang ma-repair? May mayat ka no gumatang laangan iti baro. Kasaritak man ni Hilda. Sa ludsudag no anya ti inaramid na iti speaker mo. Ibagak mo't lang ang asukatan na ta dinadal na. No ilibak na nga eh. Di ka matanagan bakit? Siyak ti makisarita iti kapsat ko. Anya ti umay mo ibagama nung Roland. At dati napatag-alakad ko ita. Napirdi mo ti speaker ni Manang mo ading ko. Ay nawaw.
Anya adin na dahil mat asasawa manong. Saan nga agkure? Nabasa ka ti wirings. Ay, awan amok na may papan iti day tabanag manong. Sika tinaudi anang usarating ko. Inaywanak day ta nga speaker manong. Hilda, agpudno ka man kanya. Di ka agbaling nga ubod. Pudno ti bagbagak manong. No saan ka amamati? Saan ko naparikot day ta? Mapanak to iti ayan nyo, tapno makapagsarita tayo. Ngam saan pa nga ita, kada tilakad ko. Kasano pa yung dayta nga ianding? Parikot ko nga rod, Nana. Saan matan nga ang kuriti speaker ko? Aywan, malagip ko nga imotor ni ipag mo idi na minsan. Anya? Wan, nuhos to tinadamag ka o, kat inusarda iti kasangay ti anak ti gayom na. No kasta. Impausar na iti sabali a tao ti speaker ko, Nana. Nalabit akasta anak ko. Kasaritam to ni ipag mo. Ururayik amapan ije balay, Nana. Amangan kit dino di na nakita anabasa ti speaker idi impausar na iti sabali. Bayam, kasaritak to ti gayom ni ipag mo. Bagaan kantaw no anya ti bagaan na. Agyaman aklaunay, Nana. Nakasarita kong tigayom ni ipag mo anday. Anya timbaga na namiling. Naperdi ka no ti speaker, idi inusarda. Nabasa iti Diyos ko na naman. Ay nawang, kuna tumet. Iso amano nga oras lang ka no nga inusarda iti day di Arabi eh. Kasaritam ati ipag mo, tasukatan na no anya ti dinadaol na. Wun, pagsaritaan nyo anasayaan, tanalawag mo nga adda nagkurangan ti ipag mo. No apay ngamin nga impausar na iti sabalay. Day tangarod, Nana. Iso siguro matlang ti may sa makagapo, no apay adi na may subli ti speaker. Masapul pay laang animanong na tinapan na nga la balay ta. Naperdi ka nung mati speaker mo man ng anding. Napirdi iti pinulod mo, ading ko. Ay nawaw, apay ngay asyak ti pabasulang. Nakasarita ni Nana miling tigayem mo. Kat nadakamat na ka ni Nana, anabasa ti speaker ko, idi intugot mo iti ayanda. Anya? Pangaasim ta di ka agul-ulbod. Bayadam, unuso katam ti speaker ko apinirdem. Talaga ka di nga ipabayad mo kanyak, ah? Kunam lamot no branded day ta nga speaker. Sika tinakadadaal, sika pa'y laang matikasta. Wen tano agsasao ka? Kunamlan milyones tay speaker mo. Lukas ta nga rod, agbayad kan. 3,000 lang mat tay speaker ko, dinadaal mo. Talaga arupat kwarta day ta amanugang yung tatang. Ay nawaw, kasano anay bagam tikasta? Wen tay pabayad na kit di kanyak ti speaker na anaperdi. Binaladam nga rudain. Saan pa tatang? Saan mat anay gagara day dyan? No kasta, talaga nga dati basol mo. Wen ngam saan ko nga ingagara ko nakngarood. Ingagara man weno saan. Rumbang nila nga bayadam at binulod mo mapiman. Kagurgurak launay day tatao. Iti amin nga ipag ko, isulaang tikasta tatang. Di kagsaw akasta, ngamin, impabulod na king ka. Saan nga imot na andeng, ang mga numading amen ti pan nakisalitam king kuana. Takanunungan nyo pa ilang tidakas nga aramid ti manugang nyo. Agpakumbaba ka, mamay, no ada ti basol mo, anak ko. Bayadam ti rumbang abayadam, tapno malpason ti saritaan. Bayada kung ti speaker mo adinadaal ko, manang anding. Ay nawa, agyaman naklaunay aading ko. Makagatangak matlaangan. Adoy, 3,000 day ka manang. Uray 2,000 laangan titad mo, ading ko. Ha? Sigurado ka ka di manang? Wen, okay lang kanyak. Nayunak to. Ay nawaw. Agyaman naklaunay amanang. Anda ka mo, ating Hilda. Anyat gagaram. May ko lang ang binayadan ti speaker ni manang anding anadadaal, idi intugot ko ijay daya manong. Naimbagmay, tanaka-amiris ka na din ko. Nangato ti pride mo idi kahit. Wen kainuras mo't apagsasawanak ni tatang ijay balay. Naumaak, iso ang binayada kon. Ay, wow! Uray asino pa iti akin kukwa, no amom abinulod mo, rumbang nalaang nga aywanam. Iti kasta kat saan ang madadaal ti panagtalakdaken ka.
kan maliklikan ti saan a pakikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.